Evidentemente, eh, estaba tremendamente preocupado. Ha sido un descuido que, que bueno, le ha llevado a esta situación. No era consciente exactamente de, de, de cómo era la situación. Eh, es obvio que ha cometido un error, pero él es perfectamente consciente. Yo ya he hablado con él, a mí me ha pedido disculpas a todo el mundo. Y, y bueno, que lo siente realmente, pero bueno, no deja de ser una equivocación sin más, ¿no? Ya que nos encontraste, no nos pierdas. Suscríbete a nuestro canal de YouTube de Telemundo Deportes.